Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv Theeb Xwb Hab tuaj teb ib tug muam uas lub Facebook sau hais tias nếu được chọn lại no yom. Ho nws hais tias nws lub npe tiag ces yog Hua Mai Hmoob xeem Xyooj, tab sis kuv nov qab noog nws thiab tiam nws nyob rau qhov twg kuv tsis paub nws thiab. Tiam sis nws tau comment rau kuv los yog bình luận rau kuv hais tias thov kuv hu ib zaj paj huam pub nws mloog daws txoj kev kho siab. Kuv qhia qhia rau tus muam hais tias kuv tsis txawj hu paj huam nawb, tsis txawj hu paj huam los yog koj thov txog thiab kuv lam hu ib zaj muaj lub npe hais tias Tub Tau Luas Tug coj los pub rau tus muam Mai Xyooj mloog thiab. Txawm hais tias kuv hu tsis zoo thiab tsis raug nws lub siab los thov nws zam lub txim pub rau kuv Theeb Xwb Hab no thiab. Es kuv Theeb Xwb Hab ua tsaug ntau. Tu lub siab rau yus tus kheej los ua neej, cas cia yuam kev thaum luag txiv tsev tus zoo koj. Muab xav zoj tsis tsim nyog kiag, xav hais tias koj nim ua luaj, ntshe tsis muaj poj niam tub si. Cas tom cev koj twb muaj txhua, los tseem ua lub niag siab dub tuaj dag hlub, es tsis qhia kuv nim tuaj uv lav ub lav no. Cia koj yog ib tug nraug xwb ua rau wb nim muaj kev hlub muaj ntau hnub los tau ntau xyoo. Koj ua zoo rau kuv txhua yam nrog koj tham, kuv yeej tsis paub tsis tau taub hauv koj lub siab xyov nws liab los yog dub li. Tham luag ntxhi tau ib lub xyoo, xyov txoj moo los yog ua cas, kuv txawm muaj hmoo ua Hmoob tus nkauj nyab lawm. Lub sij hawm uas yog thaum ntawd koj ua tawv tuaj coj kuv los, thiaj tuaj nrog lawv tham hais tias tej nyiaj txiag uas koj nqis peev nws ntau heev rau kuv tus no, yeej tsis tso lawv yuam kuv li. Kuv tuag nthi coj kuv rov los, rov los nrog koj sib hlub dua tau ib ncua. Koj mam qhia tias qhov tseeb tiag koj muaj poj niam twb vim nyiam koj thiaj tsis qhia thaum no kiag. Li ntawd xwb mas xyov ua cas hauv kuv lub siab mob khib nyiab cuag riam no. Koj mam hais zaj tas zaj tuaj tias txawm muaj poj niam lawm los koj yuav nrog kuv nyob ua ke, moog ib tse kom tas ib sim. Koj txhob cem es mus yuav koj ua koj poj, mus nrog koj nyob ua niam ob rau koj no los. Qhia koj mog tus neeg siab dub, koj muaj tub muaj ke tas lawm, koj txij nkawm nyob rau tom tsev twb siab ntev tab koj lub neej thiaj li tsheej los txog hnub no. Es rov hlo mus hlub nws mog, nws thiaj yog tus uas ntuj pub ua koj khub los nyob tiam no. Ho hais txog ntawm kuv no ces ua siab tseg txhob nco lawm mog, xav tias yog ntsib tej yam kev los saib tsev ib vuag dhau xwb. Es ntawm wb kuv tsis kam yuav tsis lees tuav koj ntxiv lawm os. Txawm yuav los muaj ib hnub twg kuv lub khuj ntsws tsis zoo li qub, yuav tsis hlub kuv li no lawm thiab. Es mam mus mog, mus ua siab loj, mus thov koj tus me niam tsev rov siab ntev hlub koj dua xwb. Es ntawm koj wb tso tseg txij no, ua siab hlo, hloov lub siab dawb es mus thawb koj lub me neej kom vam meej mus xws li luag, lub kua muag thiaj li tsis tau poob nrog lawm os, me nraug Hmoob tus neeg siab dub a.